Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ live-agi-nni ṣṣbeḥ, parce que tameddit ur sɛiɣ ara lweqt. I azekka, c'est un autre live, anda ara d-hedreɣ ciṭuḥ f Leqbayel-nneɣ i ixedmen des entreprises et des sociétés di tmurt. Anda daɣen, après les lives-nni xedmeɣ akken tikkelt iɛeddan, yiwen iceyyeɛ-iyi-d message, yenna-d: Monsieur Ferkan, merci. Yenna-d: nekkni nekra-yi-d une association médicale dinna, di Lbwira. Donc, démarré, sɛan un président, sɛan tout un collectif. Yenna-k aql-aɣ tura nkumaṣi nxeddem les projets. Yenna-d d acu yellan daɣen bien. Yenna-d c'est que même les immigrés neɣ yellan di tmurt taberranit, yenna-k iɛǧeb-asen lḥal mliḥ, mliḥ acuɣer i nexdem l'initiative-agi-nni, nekra-yi-d l'association-agi-nni médicale. Yenna-k, bah, même nutni cemɛen-aɣ-d iṣurdiyen, ceyyɛen-aɣ-d. Twalam a wladi belli c'est positif, puisque tant que nekkni ad ken-nẓer txeddmem, tant que nekkni, ça nous fait plaisir ad ken-nettɛawan. Mais mi ara tettɛawan toujours, ad tili lemɛawna toujours dans un seul sens, d yiwen kan ay yettɛawanen, après yiwen kan ad yeɛyu, ad s-yini: ah, ḥbes. Donc, ass-agi-nni, wwiɣ-awen-d yiwen live i très, très, très intéressant, d lɛali-t mliḥ, mliḥ, bac ad twalim amek i tewweḍ la société Leqbayel, anida ur neẓri ara d acu yaɣ, ur neẓri ara absolument d acu yaɣ. D Iqbayliyen, mačči d Iqbayliyen, llan kra d Iqbayliyen, ddmen deg mi llan d Iqbayliyen à cause n kra lɛibad, les agissements-nsen, neɣ la façon i s-iheddren, neɣ tasexṣar akkit, et cetera, neɣ autre chose, neɣ la gestion akkit, et cetera. Donc, ad d-hedreɣ f imawlan-nneɣ zik, u ad d-hedreɣ f imawlan n tura, anda lliɣ même nekkini. Ad d-hedreɣ daɣen f la politique n zik d la politique n tura. Ad d-hedreɣ daɣen f lḥukuma n zik akked lḥukuma n tura. Ad wen-d-fkeɣ yiwen wawal, ṭṭfet-t deg uqerray-nwen, ticki ad d-naweḍ ar ɣur-s. Nehder-d tikkelt iɛeddan, hedreɣ-d, il y a waḥid, à peu près waḥid 6 mois, 8 mois, hedreɣ-awen-d f la politique, amek i s-qqaren, hedreɣ-awen-d f l'enfant unique, un enfant unique. Win i yesɛan ḥaca yiwen weqcic neɣ ḥaca taqcict deg uxxam. D acu i d lɛali deg-s, d acu i diri deg-s. Aqcic neɣ taqcict i yellan weḥd-s deg uxxam, ad tafeḍ toujours imawlan-is ttḥadaren-t. Ayen i yellan d lmakla i netta, ayen i yellan d les jouets i netta, ayen i yellan d llebsa i netta, lexwal-is ad s-d-fken, ad s-d-fken merra. Merra ttaken-as-d. Aqcic-nni neɣ taqcict-nni ad d-ikker s l'idée anida netta ur yettelḥaq ara, mi ttelḥaqen-as-d merra. Ce qu'on appelle l'égoïsme. La plupart des enfants uniques tura, ad tṛumarkim, sans pour autant juger personne, ad twalim belli les enfants uniques, ad tafem merra, la plupart merra, ḥemmlen juste awi-d, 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 c'est rare anda ara tafeḍ yiwen, il partage. Et donc, la politique Leqbayel i d-wwin il y a quelques années, c'est une politique de l'enfant unique. Un enfant unique, un enfant i yellan weḥd-s daxel deg uxxam, c'est un enfant, amek ara d-iniɣ, c'est un handicap i yiman-is et plus tard. Acuɣer? Parce que ur t-id-skarayen ara, amek i s-qqaren, s rrzana, ur t-id-skarayen ara s lqenaɛa, skarayen-t-id toujours s ttnefcic. Ttnefcic i s-qqaren, ça veut dire gâter. Ça veut dire akken i wen-d-nniɣ zgelin, kra lmakla i yellan i netta, kra kullec i yella. Umbeɛd aqcic-nni mi ara d-yimɣur, ad tafeḍ toujours d netta kan ay iheddren, d netta kan toujours i yesɛa lḥeqq. Ad truḥeḍ ad s-d-terreḍ, ad t-id-contrarier, neɣ ad s-tiniḍ d lekdeb neɣ kra, ad d-yeɣli fell-ak s nneɛlat, neɣ ad ifqeɛ fell-ak, neɣ ad icennef, ad iruḥ. Et donc, la politique i d-newwi tura, c'est une politique de l'enfant unique. On se reconnaît dans la politique actuelle, anida zik-nni, par exemple, il y a 20 ans, 25 ans, en arrière, neɣ 15 ans, neɣ 10 ans, peu importe acḥal, anida il y a plusieurs partis politiques. Anida xeddmen buy gar-asen, malgré ur ttemsefhamen ara, mais xeddmen buy gar-asen. Sɛan un seul objectif. Malgré chacun yesɛa le programme-ines, mais sɛan un seul objectif. Tura, la plupart des partis politiques calmin, yeffeɣ-d un autre parti politique, anida ur yesɛi ara ixṣimen, ur yesɛi ara les concurrents. Weḥd-s kan i ixeddem, Et donc, akken i d-yenna kan, d tinna kan, akken i yexdem, d tinna kan, ur ilaq ara yiwen ad t-id-ikontraryi, ur ilaq ara yiwen tɣelṭeḍ, ur ilaq ara. La preuve, ass-agi-nni, imi ara nruḥ ad nehder ɣef la gestion, par exemple, de la Kabylie, ad tafeḍ toujours lɛibad ad k-id-ttneɛɛilen s baba-k, s yemma-k, akkit, et cetera. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa, mi tebɛet-iyi-d bien, parce que tagi tuɛer bac ad tt-yefhem yiwen. Kinin tura, deg lweqt-agi i nella akka, ad tafeḍ tameṭṭut ad texdem un live, ad tafeḍ tettneɛɛel Rebbi, ad tafeḍ tessexṣar-d, ad tafeḍ thedder-d ayen lxalat n zik ur d-qqarent ara. Acuɣer tameṭṭut zik teqqim di lḥerma-s, teqqim di nnif-is, teqqim di lemqadra n wergaz-is d warraw-is d baba-s d imawlan-is d leḥbab-is d lǧiran-is d xwal-is? Ass-agi-nni ad nettwali tameṭṭut ad texdem un live, anita ad d-qqar kan akken d igejduren, et la société-nneɣ qqaren-as: ah, bravo. Acuɣer? La société a changé. C'est la politique de l'enfant unique. C'est la politique n yiwen uqcic daxel n uxxam neɣ taqcict. Imi ara k-qqaren, par exemple, kra ad k-inin, d acu i ɣ-rran ass-agi-nni d lmal, en quelque sorte, nnan-ak c'est l'éducation deg lkulij, leqraya n lkulij, leqraya n Lezzayer, anida d tagini tɛerreb-aɣ, nuɣal d iɛraben, nuɣal ur nessin ara l'identité-nneɣ, akkit, et cetera. Wagini qqaren-as une insulte i yimawlan-nneɣ. D imawlan imawlan-nneɣ. C'est une insulte i les ancêtres-nneɣ. Ur nettfaham ara acuɣer. C'est pour ça i wen-d-nniɣ des fois, llan lɛibad heddren-d, mi ur ttmeyyizen ara d acu i d-qqaren. Ad d-nuɣal ar 1970. Akkagi tura les années 70. Nekkni nlul-d dans les années 70. Ok? Neɣɣar deg lkulij s taɛrabt. Llan même wid i yettruḥun ar lǧameɛ ɣɣaren Leqran. D'accord. Imawlan-nneɣ d acu ɣ-d-qqaren deg lweqt-nni? Qqaren-aɣ-d a wladi, jamais, tamenzut, jamais nesla nneɛlat deg iqemmacen-nsen, jamais nesla yir lhedra deg iqemmacen-nsen, jamais nnan-aɣ-d a mmi, nɛel wihin neɣ susef wihin neɣ akka. Au contraire, ad nɛel yiwen deg ubrid, ad d-yaweḍ ar baba neɣ a yemma ad icetki, ad d-awḍeɣ axxam ad yi-wten ur ttqelliben ara même pas ẓerren acuɣer. Parce que ilaq ad yili le respect-nni, ad yili toujours yella, yella. Ce qui veut dire, lḥukuma n Lezzayer, puisque nettɛic di Lezzayer, puisque l'éducation nationale di Lezzayer s taɛrabt, ce qui est normal, en quelque sorte. Et donc, nekkni neɣra s taɛrabt, imawlan-nneɣ ɣran s taɛrabt, ass-agi la ffɣen ṭṭebba, des ingénieurs, des avocats, des juges s taɛrabt, ce qui veut dire, anida-t le problème, leqraya taɛrabt i ɣ-irran d iɣyal? Je la vois pas. La deuxième des choses, c'est que asmi neɣɣar deg lkulij s taɛrabt, imawlan-nneɣ rebban-aɣ deg yexxamen-nneɣ. Amek i ɣ-rebban? A mmi ḥader ad d-tawiḍ ccwal. A mmi ḥader ad tennaɣeḍ. A mmi ḥader xali-k. A mmi ḥader ɛemmi-k. Cfiɣ-d nekkini anida llant, par exemple, teqcicin deg lweqt-nni kan les amourettes, ttmagar akka aqcic akkagini, ad ttemyehdaren s tebratin akkit et tout, la génération-nneɣ, la génération n tebratin, acu tketbeḍ ad yi-d-tekteb. Anida yiwen, cfiɣ-d am ass-agini, anida yufa-d yelli-s n weltma-s thedder d yiwen uqcic deg lkulij, yewwet-itt, tewweḍ axxam, rnan-as. Acuɣer? Parce que taqcict-nni ur ilaq ara ad d-tawi lhedra neɣ lɛib i la famille-nni. Tura ad d-tinim, oui, c'est la mentalité n diri, acuɣer taqcict tesɛa le droit ad tehder d weqcic, akkit, et cetera. Mais chacun a son temps. Ur d-nhedder ara yesɛa le droit neɣ ur tesɛi ara le droit, nhedder-d l'éducation imawlan ɣer dderya-nsen. Donc, zik-nni nenna-d taqcict ur ilaq ara ad tesɛu ameddakel. I zzwaǧ n zik, trumarkim belli zzwaǧ n zik i yettɣiman aṭas ulamma tura. Asmi i nekteb tibratin, ad twaliḍ argaz d tmeṭṭut-is ɛacen lḥayat-nsen kamel. Asmi k-nnan la méthode-nni n tebratin akkit et tout, facteur akkit, et cetera, c'est révolu, ça veut dire d taqdimt tixraɣ, tura bɣiɣ ad issineɣ taqcict, taqcict ad tissin aqcic, ad twaliḍ zewǧen aseggas ɛamayen ad bran. Donc, nekreh, ur nebɣi ara ayen i ɣ-d-ǧǧan imawlan-nneɣ, nebɣa ad nawi Ddunit akken tt-nebɣa nekni, sauf que nekni nmerreg-itt sur toute la ligne. Zik-nni ad ibru yiwen, ssusumen lɣaci. Ass-agi ad yebru yiwen, ad iruḥ sur les réseaux sociaux, ad d-issufeɣ akk les photos i yexdem yid-s, les vidéos i yexdem yid-s. Ce qui veut dire, nekreh ayen i xeddmen imawlan-nneɣ zik, ass-agi-nni nekkes-d lɛib i la société n zik, la société n tura, ay axir soi-disant, alors que d tagi i ɣ-yerwin. Et donc, tagini, du côté social, côté social et éducatif. Tura ad nuɣal du côté politique. Les anciens-nneɣ, i ixedmen la politique zik-nni, c'est une politique d'apaisement. C'est la revendication et l'apaisement. D acu-t? La revendication, ça veut dire nuḥwaǧ, nuḥwaǧ, mais l'apaisement, ça veut dire ur nettnaɣ ara, ur nettprovoki ara lḥukuma, parce que lḥukuma teǧhed kter-nneɣ, ur nezmir ara nprovoki win iǧehden kter-nneɣ. Ad awen-d-fkeɣ un exemple très simple ay tfehmem direct, direct akk ya. Anida nekk ur ǧhideɣ ara, yella yiwen yeǧhed kter-iw. Ẓriɣ-t yeǧhed, Allah ibarek, yerna yessen ad ineɣ, nekk ur ssineɣ ara. Iḥqer-iyi. Il y a deux méthodes. Ad awen-d-fkeɣ la méthode n zik d la méthode n tura. La méthode n zik, anida nekki personnellement ad ruḥeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ: a wlidi, tḥeqreḍ-iyi. Tḥeqreḍ-iyi, ur ẓriɣ ara d acu i k-xedmeɣ. Ma yella kra i k-xedmeɣ, ini-yi-t-id en face, mi tḥeqreḍ-iyi. Ḥader ad s-tiniḍ tura imi teqwiḍ tǧehdeḍ, belli tɣelbeḍ-iyi. Ur yi-teɣlibeḍ ara. Ma aql-in ruḥeɣ-ak-d s tin leɛqel, ad k-d-iniɣ: leɛnaya-k, leɛnaya-k, ruḥ ad truḥeḍ anda ara truḥeḍ. Neɣ ma ulac azekka ad tendemmeḍ. Ḥader ad s-tenwuḍ belli weḥd-i i lliɣ. Llan lɛibad i yellan deffir-i. Donc ass-agi-nni tḥeqreḍ-iyi, atan nniɣ-ak-t-id, ḥader azekka. Xedmeɣ akka ad ruḥeɣ. Tagi d la politique n zik. La politique n tura, wa, tḥeqreḍ-iyi, akka twiḍ, tzemreḍ-iyi. Donc, la violence appelle la violence. Ce qui veut dire, ma temmɣeḍ f lɛebd, lɛebd-nni, puisque yeǧhed fell-ak, yemqer fell-ak, donc automatiquement ad d-immeɣ fell-ak. Donc, imi ara d-yemmeɣ fell-ak, donc automatiquement, smeḥt-iyi kan leɛnaya-nwen ma yella ur wen-d-ttrépondiɣ ara. Ad wen-d-iniɣ a wladi, ɣareɣ akk les messages-nwen, ɣareɣ akk, mi awen-d-iniɣ ḥeqqa, ba tqerḥent-iyi wallen-iw atan teṭṭalayem, yuɛer-iyi bac ad wen-d-ketbeɣ, bac ad wen-d-rreɣ, ttarraɣ-awen-d au fur et à mesure kan, voilà. Donc, ass-agi-nni qqaren-as la violence tettarra-d i la violence, ça veut dire ass-agi-nni ad ruḥeɣ ɣer lɛebd-nni ad s-iniɣ: d acu akka keččini, ad t-demmreɣ, ad yi-d-idemmer, mbeɛd win akka umi yeǧhed, ad yi-yefk aserfiq, ad yi-yeɣḍer lqaɛa, atan kullec ifuk. Wid n zik-nni, ixdem la politique zik, anida ttnaɣen way gar-asen, mais jamais ad tafeḍ yiwen yessexṣer-as-d i wa, jamais ad tafeḍ yiwen ineɛɛel s yemma-s wayeḍ, jamais ad tafeḍ yiwen itɛedda f wayeḍ. La politique i d-newwi tura, c'est une politique de l'enfant unique. Ur yesɛi ara les concurrents. Ayen i d-yenna kan i iɛeddan, ayen i d-ixdem kan i d lɛali, ayen i d-yenna kan netta i d lɛali, d netta i yeẓran kullec, d netta i yessnen kullec, d netta i ifehmen di kullec, ur tezmireḍ ad s-d-ternuḍ kra. Ad truḥeḍ ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik, d-iruḥ ad k-inɛel s baba-k, s yemma-k, widak-nni d-iḥlan akken tamurt n Leqbayel, ass-agi-nni uɣalen d irgazen, Ben Ɛebbad, widak-nni neɛlen. Widak-nni yemmuten akken f Tmazɣa, ass-agi-nni ttarran iman-nsen belli ḥemmlen-ten, alors que ayen i d-wwin sruḥen-t. La politique n zik-nni, ayen i d-wwin jemɛen-t. Ayen ur sɛin ara, xeddmen-t. Nesɛa ara tamaziɣt di lakul zik, mi cfiɣ-d nekkni dans les années 70, 75, 80, anida neɣɣar di la maison de jeunes, neɣɣar deg la Sompak, neɣɣar deg garage, neɣɣar tamaziɣt. Ur ɣ-tt-id-fkin ara lḥukuma, mi neɣɣar-itt. Ass-agi fkan-d lḥukuma, qqaren-ak ur ɣ-d-tefki kra. Il y a une différence apparente, une très grande différence. Et donc, zik-nni, nenna-d la politique i deg wudem n zik, amek i qqaren, qqaren-ak, tḥeqreḍ-iyi, tikkelt-agi ad qemceɣ allen-iw, mais la prochaine fois ḥader. Lɛebd-nni ad imeyyez, ad s-yini, ah, c'est vrai, ḥeqreɣ-t, mais ur yi-tt-id-yerri ara la violence, ur yi-tt-id-yerri ara tin n ddreɛ, donc, tixer. C'est pour ça, i s-iqqar Meɛṭub, tirḥem Rebbi, yenna-yas, lbira di tizi tella, ḥader kan ad d-nɛeggeḍ. Ça veut dire lḥukuma tenna-yas, Leqbayel-agi, bac ur ttɛeggiḍen ara, fket-asen ayen i bɣan, fket-asen fket-asen les bars di Tizi Uzzu, di Bgayet akk, et cetera. Fket-asen tamaziɣt di lakul, fket-asen d acu ara sen-tefkem, aya, fket-asen. La génération tura, ad awḍen, ad ttɛeggiḍen, fket-aɣ-d, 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 ad sen-d-tefk lḥukuma, après, lḥukuma ttarran griffe, ad ttɛeggiḍen, fket-aɣ-d ayen nniḍen, fket-aɣ-d ayen nniḍen, ad sen-d-fken ayen nniḍen, après, fket-aɣ-d ayen nniḍen, fket-aɣ-d ayen nniḍen. Au fait, c'est comme si lɛebd ad k-yini, nekk ẓriɣ d acu i tebɣiḍ, keččini xdem un effort bac ad teẓreḍ d acu i bɣiɣ. C'est un paradoxe. Ur yezmir ara yiwen ad ikcem deg uqerruy n wayeḍ bac ad iẓer d acu i yebɣa. Ass-agi-nni nekcem di yiwet la politique anida ur neẓri ara d acu i nxeddem. Nekki personnellement ur ẓriɣ ara d acu i xeddmeɣ. Nekki personnellement, zik-nni nekk nwiɣ zik, nwiɣ ad xedmeɣ parce que di tmurt n Leqbayel neḥwaǧ des psychologues, ɣriɣ dans la psychologie du comportement, anida xedmeɣ des recherches et tout ça, nniɣ-as ad xedmeɣ s teqbaylit bac ad sen-d-awiɣ, bac ad tqeɛɛed cwiya tmurt. Ufiɣ-d iman-iw belli plus ad xedmeɣ, plus tettili la violence. Acuɣer i tettili la violence? Parce que tella la politique de l'enfant unique. Parce que ḥaca yiwen uparti i yellan, toujours d awal-is kan i yettɛeddayen. Ce qui veut dire, au fait, ma d agla iteddu tout droit ɣer lḥiḍ, kečč ad s-tiniḍ ḥader kini lḥiḍ, akken ar kini d acu i tessneḍ kečči, d acu i teẓriḍ kečči. Donc la psychologie-nni, c'est pas une psychologie, c'est une logique. La logique-nni d acu-tt? D amek i d-irebba yiwen arraw-is, amek ara ten-id-irebbi. La psychologie wen-d-xedmeɣ nekki depuis aseggas, wwiɣ-tt-id ɛla ḥsab imawlan-nneɣ, amek i rebban dderya-nsen, wamek i ilaq ad rebbin dderya-nsen. Nekker-d di lḥif. Ass-agi ad d-nini, est-ce que d imawlan n tura i ifehmen f imawlan n zik? La preuve, c'est que imawlan n zik, c'est que d-rebban ara dderya-nsen f usexṣer akked nneɛlat. Ass-agi-nni, argaz ameqqran ad yettneɛl wa ad yessexṣar, arraw-is ad ttneɛlen wa ad ssexṣaren. Donc, anti d l'éducation i lɛali? Ad d-nini parce que, oui, parce que imawlan ur ɣrin ara, nekkni neɣra. Bah, raison de plus. Ma d agli imawlan ur ɣrin ara, yerna ssufɣen-aɣ-d akkagi, i nella akkagi-nni s lḥerma, s lqadr, s lmuqadra, s lmuɛazza, lɛibad nniḍen, alors la génération-agi-nni ɣran, dderya-nsen, ssufɣen-ten complètement i ubrid. Ass-agi-nni, aqcic amecṭuḥ, iwa tehder, d akini lḥukuma, lḥukuma. Il y a autre chose à part lḥukuma. Yella le social, yella le culturel, yella ad iruḥ ad iɣer yiwen, ad iruḥ ad iffeɣ d acu ara d-yeffeɣ. Ass-agi-nni, amek ass-agi, nekk ur fhimeɣ ara nekk ass-agi-nni. Amek? Argaz ad izenz axxam-is bac ad iruḥ ad iceyyeɛ mmi-s ad iɣer di tmurt taberranit. Ad tafeḍ même argaz dinna, ad k-yini, amek nekk ur sɛiɣ ara, a mmi amek ara iɣer, lḥukuma tgumma ad s-d-tefk. Oui, win i yezzenzen akken axxam-is bac ad iruḥ ad iɣer mmi-s, yeẓra daɣen lḥukuma ur s-d-tefk ara. Mais la priorité d mmi-s, yezzenz axxam-is i mmi-s. Parce que mmi-s azekka ad iɣer, ad d-iffeɣ d lqari, u ad ixdem, ad s-d-iɛawed sin yexxamen i baba-s. Donc, win ara yeqqaren akken d la faute n lḥukuma, mmi-s ad t-yeǧǧ deg uxxam, ça veut dire axxam-nni kan i s-d-iqqimen dinna. Ça veut dire l'avenir n mmi-s iruḥ-as. Wagi meqqar un sacrifice. Bien sûr, aṭas ara d-yinin, on n'a pas à faire des sacrifices di tmurt anda tella lɣella. Ça veut dire, yella, llan iṣurdiyen. Sauf que, ad nuɣal à la politique de l'enfant unique. Nekkni teḍra-yaɣ, nniɣ-awen-d am uqjun ikkaten akken ad d-iɣes tasṭas. Ndewwir kan din, ndewwir kan din, ndewwir kan din. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, qqaren-as, win ur nessin ara ad ixiḍ, itbeɛ nnefda taqdimt. Nekkini, ɣur-i, personnellement, tameṭṭut, j'ai beaucoup, beaucoup de respect ar tmeṭṭut. Tameṭṭut taqbaylit, c'est la base n uqbayli. Ma diri-tt yemma-s, arraw-is ttwaḥecmen. Ma d lɛali-tt yemma-s, ad d-iffeɣ aqerruy-is ar igenni. Même baba-s diri-t, yemma-s d lɛali-tt. Qqaren-as uqbel ad newwet aqjun ad nṭil ar imawlan-is. Donc ass-agi argaz ad ittwaqader, yemma-s ma tettqadar. Ass-agi-nni tameṭṭut ad tafeḍ ad txeddem un live anida ara tettnaɛel Rebbi, anda ara tettnaɛel lɛibad, anda ara teqqar igejduren, et cetera. Yerna ad tafeḍ, laisse tomber, laisse tomber. A wladi, xedmeɣ-awen-d live-agi ṣṣbeḥ-agi, bac ad wen-d-sfehmeɣ juste anida nekkni, asmi llan aṭas les partis politiques, yella la concurrence bu gar-aneɣ, yella-d des débats bu gar-aneɣ. À partir du moment anida yiwen ad iḥuss iman-is weḥd-s i yella, ma yella weḥd-s, ad d-yini ayen yebɣa, ad ixdem ayen yebɣa. Et donc, ma iruḥ-d yiwen ad s-yini mačči akken neɣ mačči akka, d acu ara s-d-yerr? Ad t-id-issexṣer. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça i d-nniɣ la société n Leqbayel. Donc, ass-agi-nni, ma d agella, la politique et la bonne gestion de la politique. Ass-agi ma yessen yiwen ad ijiri la politique. La politique n ssiyasa. La politique anida ara s-tiniḍ i yiwen, tɣelṭeḍ, ad k-yini, sefhem-iyi-d. Ɣelṭeɣ, sefhem-iyi-d anda ɣelṭeɣ. Ad k-id-iṭṭalay, sefhem-as-d. Mačči as-tiniḍ tɣelṭeḍ, ad k-yini, je t'emmerde. Tfehmem-iyi-d? D tagi i yeḍran tura. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, ma d agla nwala belli di tmurt n Leqbayel, anida il y a beaucoup de manque, oui, je suis d'accord yid-wen. Lḥukuma tbandani tamurt n Leqbayel, oui, je suis d'accord yid-wen. Mais parce que tout simplement, il y avait une politique d'enfant unique. Tfehmem-iyi-d? Zik-nni la politique, anida qqaren, fket-aɣ-d ad nečč. Nebɣa ad nɣer. Ass-agi-nni, il y a beaucoup d'autres revendications qui n'ont rien à voir avec zik-nni. Ass-agi neṭṭalab ayen ur nezmir ara ad d-nawi. C'est impossible. Neṭṭalay. Neṭṭalay. Impossible ad d-nawi ayen neṭṭalab. Mais tafeḍ lɛibad ttkemmilen s zdaxel. Est-ce que ɛawden la stratégie? Ur ɛawden ara. Est-ce que ɛawden la façon i s ara xemmen? Ur ɛawden ara. Ttwalin belli plus ad tteddun, plus Leqbayel ttezzren, plus ad ttkemmilen, plus lɛibad ad sen-d-heddren, plus llan lɛibad ad sen-d-ssexṣaren wa ten-ttnɛiren. Hata ha ula di acuɣer. Ad d-nini quelque chose de positif, bac ur nettɣimi ara toujours dans le négatif. Ass-agi-nni, je suis très, très content parce que drus i nekki ɣur-i. Ttnezziɣ les lives nniḍen. Ya wladi, ayen i ttwaliɣ d asexṣer, mais incroyable. Parce que llan kra i wid ssexṣaren, u, au fait, ẓer amek awen-d-iniɣ bac ad yi-tfehmem bien, bien, parce que tessnem-iyi nekki, je ne juge pas. Illa yiwen ay ixeddmen live, il s'en fout ma yettwanɛel, l'essentiel ad yaweḍ ar lebɣi-s. Illa yiwen nniḍen ay ixeddmen live, ur yebɣi ara ad yettwanɛel, donc ad yettbloki medden bac ad yaweḍ ar lebɣi-s. Ce qui veut dire amenzu-nni ad ixdem live bac ad yaweḍ ar lebɣi-s, wis sin-nni ad ixdem live bac ad yaweḍ ar lebɣi-s. Sauf que amenzu yesɛa yiwet lfayda en particulier, un intérêt personnel. Donc, yettuqeɛ ara ma d agla yenɛel-iyi wergaz d nneɛlat-nni ara yi-d-yawin aṭas n wid ara yi-ineɛlen. Neɛlet-iyi, neɛlet-iyi, nekk l'essentiel, bɣiɣ ad sɛuɣ aṭas n medden bac ad d-rebḥeɣ quelque chose. Tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Nekkini deg wasmi kumaṣiɣ les lives, win d-ineɛlen ad t-blokiɣ, win d-isxeṣren ad t-blokiɣ. Ass-agi-nni, c'est rare win ay d-ineɛlen, c'est rare win ay d-isxeṣren. C'est pour ça, ulac aṭas i yi-itabaɛen. Et donc, ass-agi-nni a wladi, ma yella wid i ixeddmen akka les lives, tettaǧǧam lɛibad ad ken-neɛlen, wa wen-ttxeṣren, d kenwi i d-ittrebbin la génération des violents. La génération anida ara nettwanɛal, wa neqqar, merci saḥit, merci c'est gentil, merci c'est gentil. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni newweḍ deg une politique de l'enfant unique, anida yekcem dans l'obsession. Yekcem dans l'obsession. Diri-t wagi, diri-t. Ur yettḥessis akk, ur ifehhem akk d acu ara s-d-iniḍ, mara yeẓra juste lḥaǧa-nni. Au point anida ara d-nexdem un live f argaz, qrib ad yemmat, amek ara d-nejmeɛ, amek ara nexdem. Lɛibad kecmen, ad kecmen s les commentaires anda ara k-qqaren, d la faute n lḥukuma, d la faute n leqraya, d la faute n yinselmen. Ils font plus la différence entre tudert n lɛebd akked la politique. Ɣur-sen kulci d la politique. Lqahwa n ṣṣbeḥ d la politique, nnit d la politique, lmakla d la politique, iḍes d la politique, kulci d la politique. Dayen, il faut faire la part des choses, a wladi. La politique weḥd-s, le social weḥd-s. Donc, a wladi, imi ara teqqarem belli tamurt n Lezzayer ur ɣ-tṛebba ara, mačči d Lezzayer ur ɣ-iṛebban ara. Ur qqaret ara parce que c'est une insulte i yimawlan-nneɣ. Nekki a baba iṛebba-yi, i t-iṛḥem Ṛebbi iṛebba-yi, yemma tṛebba-yi, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Deg leɛmer tenna-yi-d ruḥ ad tneɛreḍ wihin neɣ ad tneɛreḍ wigi. Ssekren-aɣ-d di lemqadra. Di lemqadra i ɣ-tt-ssekren. Ass-agi-nni, imi ara twaliḍ argaz ad ittnaɛir di Facebook, mmi-s d acu ara yexdem? Itbeɛ la même chose. Et vous, nniɣ-awen-d di live i wen-d-xedmeɣ imenza ɣef la psychologie, ad awen-d-nniɣ. Aqcic toujours, ibɣu ad icbu ar baba-s. C'est une fierté. Baba-s, c'est une fierté. Ce qui veut dire, aqcic amecṭuḥ, ma d agla baba-s yettnaɛir, ad s-yini d lḥaǧa i ixeddem baba, acu ad naɛreɣ ula d nekki. Ma yella iwala baba-s yekkat yemma-s, ass-agi-nni, ad tafeḍ yetbeɛ, ad yekkat tameṭṭut-is daɣen netta. Ad wen-d-rnuɣ yiwet daɣen, lḥaǧa daɣen, lxalat, surtout lxalat i d-issexṣaren sur Facebook, i d-yettnaɛiren akk, et cetera. Ẓiḍ akk t-id-yenna yiwet lḥaǧa. Teldimt abrid i yergazen ad ken-kkatent. Ad ken-kkaten. Ntefham acuɣer. Ass-agi tameṭṭut, tameṭṭut. Ass-agi-nni ad teffeɣ ad texdem un live, ad d-tehder ɣef wayen yelhan. Argaz ad s-yini, tagi d tameṭṭut, acu ad taɣ. Argaz ara d-iruḥen ad yaɣ tameṭṭut i d-ixeddmen live, i yettnaɛiren Rebbi neɣ i yettnaɛiren, peu importe, tura Rebbi wagi c'est juste, c'est une idée kan i d-iffɣen akka, i yettnaɛiren neɣ ad d-issexṣaren. Argaz-nni, à ton avis, mi iruḥ ar ɣur-s, iruḥ parce que d lɛali-tt, parce que tecbeḥ, parce que, non, parce que tettnaɛir, iban d ta i violent, ad iruḥ ar tmeṭṭut i yellan violent. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, tameṭṭut i iheddren ɣef la violence dans les lives, ce qui veut dire, tettelḥaq la confiance i lxalat nniḍen, teqcicin nniḍen, wa ad xedment daɣen akken i txeddem nettat, wa ad tessexṣer, wa ad tneɛɛel. Et donc, ma d agla la politique de l'enfant unique, anida argaz ur ilaq ara ad teffɣeḍ contre-is wa k-ineɛɛel, tameṭṭut ur ilaq ad teffɣeḍ contre-is wa k-tneɛɛel. Et donc, inti yeṭra à partir de quel moment tamurt n Leqbayel? Tagi ad tt-id-répondre wid yeqqaren que la Kabylie renaîtra dans ses cendres. Comment? Nekkini ttaḍsaɣ, imi ara d-ttruḥun ɣur-i d-qqaren la Kabylie existera à vie. Ad nekkni ay snegren iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Nhedder ara nekkini parce que c'est un constat. Ass-agi-nni a Leqbayel, ma txeddmeḍ ass-agi-nni, ah non, a Leqbayel d ifeḥliyen, a Leqbayel, ad k-tebɛen merra medden. Mi kerhen, bac ad sen-d-tiniḍ anda yella le problème-nsen. Ya wladi, yiwen ur irebbed iman-is, ma ur iẓer ara anda yella le problème-is. Il faut affronter. Il y a trois choses. Deux choses. Trois, trois tixra. Deux choses. Belli un peuple ad yali, wa d-iffeɣ parmi les meilleurs peuples du monde. Il faut qu'il accepte son histoire. Il faut qu'il accepte. Ur yettɣimi ara din ad yeqqar kan ttwaḥeqreɣ, ttwaḥeqreɣ, ttwaḥeqreɣ. Non, accepte. Hiroshima, deg Japon, asmi s-nexmen la bombe-nni atomique, nnan-as, on accepte notre histoire. Le plus important, ce n'est pas le passé. Le plus important, le présent akked le futur. Hata d acu i s-tenna Japon deg la bombe n Hiroshima. La bombe atomique i sen-tewwet Marikan. Nekkni Leqbayel-nneɣ ṭṭɛen deg tin n zik. Lɛebd i yettɛicen deg zik, ur yettɛic ara tura, ur yettɛic ara azekka. Ur iẓerr ara d acu ara d-yilin azekka. Donc la première des choses, il faut qu'on accepte. Il faut qu'on accepte notre histoire. Il faut qu'on accepte nos échecs. La deuxième des choses, il faut qu'on oublie. Ad nettu, plutôt non, xaṭi, smeḥt-iyi. Il faut qu'on pardonne, mais on n'oublie pas. Ad nesmeḥ. Ad wen-d-fkeɣ l'exemple deg-wen. Deg-wen. Lɛebd ixdem-awen lmal. Ixdem-awen ayen n diri. Ma d agla tesmeḥem-as ad tɛeddim ar zdat. Mi tettayem ara d acu ixdem, bac ur tettuɣalem ara ar ɣur-s. Donc, ma yella tesmeḥem-as, ad tewtem ad tɛeddim ar zdat. Ma ur s-tesmiḥem ara, ad teddiwirem din kan. Ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka. Leqbayel-nneɣ, la politique de l'enfant unique, justement, d tagini. C'est que ur yebɣi ara ad iffeɣ di l'histoire-ines, yebɣa ad iqqim si zik, ad iqqim di zik. Mi awen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, wladi, mi tagi ur tt-teẓrim ara, mi kent-tuqiɛ ara lmeɛna. Kent-tuqiɛ ara lmeɛna. Il y a beaucoup de choses i bɣiɣ ad d-iniɣ, ma ur tent-id-qqareɣ ara, parce que pour l'instant, xeddmeɣ des lives neutres. C'est des neutres. Ça veut dire, ur ddiɣ d wa, ur ddiɣ d wa. Ur bɣiɣ ara ad awḍeɣ nekki anda ara dduɣ d wa neɣ ad dduɣ d wa. Parce qu'il y a beaucoup de choses i ttwaliɣ, la plupart ttwalin, mi qemcen allen-nsen. Ur ttqerriben ara akkin neɣ ur ttqerriben ara akkagini. Donc ass-agini, Leqbayel, à partir de quel moment i zemren ad tili l'union n gar-asen? Asmi lɛibad merra i ixeddmen les lives, wid yettneɛɛiren neɣ wid yessexṣaren ad ten-ttblokiyen. Mais tant que ur ten-ttblokiyen ara, tant que d nutni i sen-yettelḥaqen amrar, ixef n umrar, bac ttaken-asen lqima, bac ad d-ffɣen si di. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a ula di. Acu ara wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen. C'est très important. La culture kabyle, elle va disparaître. Nekk i wen-t-id-yennan. Nekk i wen-t-id-yennan. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan belli lɛebd mi ara yezweǧ, argaz ad yezweǧ d yelli-s xalti-s, ad s-yebru, jamais ad mlaɛin. Jamais ad uɣalen ad mlaɛin. Leqbayel merra i yebran d lxalat-nsen, les familles-nsen ur ttemlaɛin ara. D annect-agi i yewwin ass-agi-nni anida Leqbayel-nneɣ jewjen d Iɛraben, jewjen d Iṛumyen, jewjen. Dagini ad tafeḍ taqcict dagi di Fransa neɣ aqcic, ad s-tiniḍ ad taɣeḍ aqbayli, ad k-tini, ah, aqbayli jamais. Ad s-tiniḍ i uqcic ad taɣeḍ taqbaylit, ah, taqbaylit jamais. Ce qui veut dire, la culture-nneɣ ad truḥ. Et donc, ma d agla newwi-d la politique de l'enfant unique, ad s-nernu zzwaǧ n Leqbayel, ulac la réconciliation, ad nettnaɣ, ur nettemlaɛ ara wway gar-aneɣ, yerna ad d-nernu un troisième cas, anida, anida, wa kul yiwen ad ijegwej anida anda nniḍen, ad s-d-nernu un quatrième cas, anida, plus nemsefraq, plus ttwaɛin-aɣ bien. Ce qui veut dire, dagini, ad tili la disparition de la Kabylie. A wladi, il faut accepter ayen i wen-yeḍran. Il faut accepter. Dayen, teḍra. Tekcem-d Fransa Lezzayer, tenɣa-yaɣ imjahden-nneɣ, tenɣa-yaɣ akk, et cetera. On accepte l'histoire. Le plus important, ass-a d wazekka. Le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-xedmeɣ wid i iryusin, Leqbayel i iryusin, ur tbiɛen ara la politique. Wexxren-as i la politique, rebḥen. Wen-d-fkeɣ Mexluf Rebḥi, i yella, c'est un médecin en microbiologie, ass-agi yuɣal, ad wen-d-fkeɣ Philomène Mexlufi, i tella di tmurt, truḥ-d ar Fransa, texdem une société de immobilière, anida terbeḥ, en même temps tettformi lɛibad bac ad uɣalen c'est des agents immobiliers. Nekkini, wigini, ilaq as-nexdem lqima, a wladi. Wigi, il y en a beaucoup, hein, wid yebɣan ad d-fken des témoignages, fket-aɣ des témoignages, y a aucun problème. Ilaq ad nchanger tura la politique-nneɣ, anida ad nerfdet lɛibad i ixeddmen, wa neǧǧet lɛibad i yettnaɛlen deg rrif. Ad ten-neǧǧ. Ils ont leur politique, taxer-asen ad xedmen la politique-nsen. Nekkni, la politique-nneɣ, c'est que ad nerfed lɛibad i irefden. Refden-aɣ. Ass-agi-nni, ma yella yeffeɣ-d yiwen yeɣra deg Marikan d aqbayli, ad s-neqqar merra bravo, bravo, d aqbayli, oh, d aqbayli, d aqbayli. Mais ass-agi-nni, winna tafeḍ ttun-t merra. Mais tin ara k-d-iruḥen akken ad k-tceṭṭeḥ dinna, ur tt-tettayeḍ ara. Tinna, tu vas t'abonner, et bah, à chaque fois ara d-tecḍeḥ, kečč d amenzu iruḥen ar dinna ad tceṭṭḥeḍ. Truḥ ad tceṭṭḥeḍ, truḥ ad teṭṭalleḍ. Alors que winna i k-d-issufɣen akken Pfizer, Lbuger Muḥni d-issufɣen akkenni, Pfizer, le vaccin-nni, et bah, cekkren-t, au bout de 3, 4 jours, dayen ttun-t, kulci ifuk. Acuɣer ur tabonniḍ ara ɣur-s, ad s-tiniḍ bravo? Twalam anida ara wen-truḥ la culture-nwen? Twalam anida? Ass-agi-nni, on a troqué. Troqué, ça veut dire nchangi. Nchangi la culture-nneɣ. Leqraya d lefhama, nchangi-tt s ccḍeḥ akk d yir lefhama. Ayen tiyi-ṭṭra ihi tura, ma d agla la société-nneɣ ad tekker. Ẓriɣ dans un live, anida yiwen, qqareɣ ara ma d argaz neɣ d tameṭṭut, peu importe. Ad d-inaɛel, ad d-issexṣer, après ad d-intervenir dans un live, ad iqqar, wi lḥerma n Leqbayel. Iqqar-as un dédoublement de personnalité. Ça veut dire yesɛa snat les personnalités. Ay d ixdem live ad yettnaɛel akk medden, ad yessexṣer. Anda ara d-intervenir dans un live ad iqqar nnif d lḥerma n Leqbayel et tout. Ay d-inim belli tamaziɣt tettker. Ah, je suis désolé, je suis désolé. Nesɛa akk un dédoublement de personnalité. Ass-agi-nni, iɛreḍ qqaren, iɛreḍ d inselmen, ass-agi qqaren, ah, iɛreḍ d aytmaten-nneɣ inselmen, d aytmaten, jamais nenna-d annect-agi. Ah, Ṛebbi, des fois je doute, des fois qqareɣ-as d nekk ad tafeḍ, ça va pas. As plus ad ttimɣureɣ, plus tettruḥ la mémoire-inu. Tfehmem-iyi-d? A weddi lɛawladi, a weddi lɛawladi. Aqabar d kunwi ay s-itkan i lbuṭun-nni. L'extermination des Kabyles. Taḍsa-agi d taḍsa, la rage a wladi. Obligé ad teffeɣ d taḍsa, xir ad teffeɣ d imeṭṭawen. Donc akka a wladi. Donc nenna-d ad twaliḍ tameṭṭut tebɣa ad d-tawi les droits-ines, ad tettnaɛil. Argaz ad tuɣ yebɣa ad d-yawi les droits-ines, ad yettnaɛil. I taɣ travail akka i d-tawi les droits. Les droits de la femme, la violence conjugale. Aṭas i s-iqqaren, ouais, vous n'êtes pas solidaires, irgazen ils sont pas solidaires d lxalat. Ala lxalat-nwen, ala llant deg les gouvernements, acuɣer xdiment ara kra? Ah, tikkelt tettwalim ara tidak-agi. D argaz kan i d problème, d argaz, d argaz. A lxalat, a lxalat, ya ur tkecmemt, ur tkecmemt, par exemple, tinneɛlat, neɣ ad tkecmemt deg, kecmemt ar la politique, c'est une bonne chose, la politique, ma tkecmemt ar la politique, mais une politique sereine, une politique d'apaisement, apaisement, mačči une politique de provocation. Mačči anda ara truḥeḍ ad tkecmeḍ di la politique, ad teqqareḍ irgazen d yir lɛibad, alors que baba-m d argaz, gma-m d argaz, mmi-m d argaz. Non. Kra n yergazen, peut-être. Même taggut d taddart ara, même pas. Wwet amek ara d-tawiḍ les droits-inem. Ass-agi-ni aṭas n lxalat i yellan di le gouvernement, ama Lezzayer, ama Marikan, ama la Hollande, ama Fransa, ama peu importe, llant akk. Acuɣer ur xdiment ara quelque chose i lxalat? Et donc, est-ce que d problème n urgaz neɣ d problème n tmeṭṭut? Et donc, ass-agi-ni, au lieu tameṭṭut ad teqqar ad tettnaɛil, et cetera, xemmemt, ssneɣ lxalat i yellan fehment, ɣrant, ruḥemt ad tmeyyzemt, ruḥemt ad tennejmaɛemt, xedmemt des réunions, buy gar-akent, au lieu ad tettnaɣemt akken di Facebook, ad teqqareḍ din ihi, tagi txedem-iyi-d akka, tagi tenna-yi-d akka, ẓriɣ-tt tenna-yi-d akka, kini, acu wen-ttɛeddiɣ d acu d-nehha, tansert-as-d akkit, et cetera. Non, ruḥ nnejmaɛemt. Init-as amek ara nexdem, amek ara nexdem bac ara d-nawi les droits-nneɣ gar yergazen. Ass-agi-ni tameṭṭut txeddem la même chose am urgaz. Mais tameṭṭut-nni toujours ad teqqar iḥqer-iyi urgaz. Ass-agi tameṭṭut txeddem deg marchiyen, ass-agi txeddem tameṭṭut txeddem deg le bâtiment, ass-agi tameṭṭut txeddem deg la sécurité, ass-agi txeddem d taṭbibt, ass-agi txeddem d tajiniyurt. S kra le métier yellan deg urgaz txeddem-it tmeṭṭut. Ula ma d les matchs le foot, tameṭṭut tetturar le foot. Ass-agi-ni tameṭṭut, elle est l'égale de l'homme. Elle est l'égale de l'homme. Acuɣer? Intellectuellement, elle n'est pas l'égale de l'homme. Bac ad tessiweḍ nekk i tmeṭṭut, au lieu ay txeddem des lives anida ay tettawi ajdid f tmeṭṭut, f urgaz, et cetera, tettnaɛil, wa tessexṣar, wa tettnaɛil argaz, zwina. Ur k-d-hedder ara annect-agi f irgazen, irgazen, depuis la nuit des temps, toujours la femme est l'objet de l'homme. Eh ben, il faut lutter f annect-agi-nni, belli tameṭṭut n'est pas l'objet de l'homme. Derrière chaque homme puissant, il y a une femme. Tfehmem-iyi-d? S kra n urgaz i yellan d ameqqran di ddunit-agi, d tameṭṭut i t-yettkumandayen deffir. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, live-agi-ni, il est très, très, très important, a wladi. Il est très, très, très important. Win i ifehmen live-agi-ni, ad iẓer amek i yezmer ad d-irfed tamurt-nneɣ, a wladi. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi, il faut pas qu'il y ait de différence entre un Algérien et un Kabyle. Ala, tagi c'est l'ancien. Ass-agi-ni, la priorité. Nni-as yiwen, c'est un grand savant asiatique. Smeḥt-iyi ma ur ttrépondi ara. Yenna-yas, il faut affamer un peuple, il va te suivre comme un chien. Sɛa lmeɛna. L'art de la guerre, les Asiatiques, les Chinois, ils sont très, très importants. Ɣret-ten, ruḥet, ruḥet. Ur yaɣ-tettnaɛilem, ur ya-d-teskarayem imawlan-nneɣ di tmeqbrin, wa ttlarem, wa ɣ-tessexṣarem. Ruḥet ad teɣrem. Ruḥet ad teɣrem. Ɛni ur ssineɣ ara ad neɛleɣ, nekk ur ssineɣ ara ad sxeṣreɣ akkin. Ssneɣ ad neɛleɣ, ssneɣ ad sxeṣreɣ. Je suis un spécialiste deg usexṣer d uneɛleɣ. Mi ttneɛleɣ ara gma, mi neɛli, ur ttneɛleɣ ara. Ttneɛleɣ ara weltma, même tneɛli-yi, ur ttneɛleɣ ara. Tfehmem-iyi-d? On a pris un chemin, newwi yiwen webrid a wladi, abrid-nni iteddu-yaɣ ar yiwen ssix akka kan ɣer limarar dinna. Le problème, c'est que wa yawḍen ar ssix-nni kan ad t-iwali, win n deffir ur t-iwali ara, ad idemmer win ar zdat kan ad yeɣli. Après win ad yettdemmir, ad yettdemmir, tak, tak, tak. Après qqaren d la faute n wihin, d la faute n wagi, d la faute n wagini. Eǧǧet taɛrabt de côté, eǧǧet inselmen de côté, eǧǧet lḥukuma de côté, eǧǧet la politique de côté. Ruḥet ad tceɣlem d ixxamen-nwen. Ruḥet ad txedmem les sociétés, ruḥet ad txedmem les entreprises, ruḥet ad txedmem les coopératives, ruḥet ad txedmem des associations, ruḥet ad tennejmaɛem wway gar-awen, ruḥet ad thedrem, ruḥet ad temɛawnem akken ttemɛawanen akken zik. Anda i tella lewziɛa zik, tura ulac-itt. Anida llan lɛibad zik ad ttɛawanen lǧiran bac ad ruḥen ad leqḍen azemmur, à la fin, amek i s-qqaren, arma fukken merra ttemɛawanen wway gar-asen. Iḍelli, a yiwen txuṣṣ-it lqahwa, ad iruḥ ar wayeḍ ad s-d-yefk, txuṣṣ-it sskeṛ, wayeḍ ad s-d-yefk. Ass-agi ad iruḥ yiwen ar la ville, ad iruḥ ad d-yeqḍu, ad s-inin ɛlik, nekkni ur nezmir ara, ur nesɛi ara aɣyul i f ara d-nɛebbi, ad sen-d-iɛebbi, wa ad sen-d-yawi. Ur ttnaɛiret ara les anciens, ad teqqarem d taɛrabt i ɣ-d-ssekren, nutni i ɣ-id-iterwin, nutni i ɣ-isxeṣren, nutni i ɣ-irran d iɣyal. Ala, ttrebga tamenzut d imawlan. Aql-i nekk ur yuɣaleɣ ara d aɣyul nekkini, peut-être ad yi-d-qqaren lɛibad nekki, ad yi-d-qqaren oui, keččini tḥemmleḍ lḥukuma, et cetera. Nekk ḥemmleɣ lḥukuma, ḥemmleɣ inselmen, ḥemmleɣ iɛraben, ḥemmleɣ leqbayel, ḥemmleɣ igniziyen, ḥemmleɣ le monde entier. Nekk ass-agi lfayda-inu ad d-tekk deg-sen merra. Ass-agi nekk ur d-xeddmeɣ ara aɛdaw, azekka ma yella ḥwaǧeɣ lḥaǧa, d win i kerheɣ akken i tella. Ala, il faut pas faire ça. Il faut pas faire ça. C'est pas bon. Lɛibad merra ara k-ineɛlen di Facebook, ad n-tafeḍ merra c'est des pseudos i sɛan. Lukan d argaz i yella, lukan d argaz neɣ d tameṭṭut i tella tagi, ad truḥ ad k-tenɛel, truḥ ad k-tenɛel s yisem-is. Isem-is nekk aql-i ha-t-a. Truḥeḍ ar Facebook-is, ad taliḍ, ad tafeḍ ḥaca ttjur, ḥaca tiɣeṭṭen, ḥaca iɣyal. Tu vois, ce qui veut dire, kkaten aɣyul, ddarayen tabarda. Ce qui veut dire, ad k-yini, nekki, je suis un homme libre. Je suis kabyle homme libre. Ad yeffer deffir upseudo ad k-yettnaɛil. Lɛibad, c'est ta propre famille. Yezmer lḥal d gma-k ad yili sous un pseudo ad k-yenɛel. Ur teẓriḍ ara même pas ansa i d-tekka tiyita. Famille d awladi. Donc, asmi ara disparaît les pseudos di Facebook, ass-nni peut-être Leqbayel-nneɣ, ils ont atteint un premier degré d'évolution. Asmi ara ḥebsen nneɛlat d usexṣer, sɛan 50% d'évolution. Asmi ara ddaklen, 100% d'évolution. Mais la politique de l'enfant unique, ad wen-d-iniɣ smeḥt-iyi, ad ken-ǧǧeɣ. Merci beaucoup i wid i k-partajin. Merci beaucoup i wid i d-ifkan awal yelhan. Win ur neɛǧib ara wayen i d-nniɣ, ini-d ur yeɛǧib ara, efk-iyi-d, développe-it bac ad ẓreɣ acuɣer ur k-yeɛǧibeɣ ara. Mais ur ilaq ara ad tneɛlem pour rien, parce que wa ineɛlen, wa yettneɛilen, mec kan txedmeḍ un débat d yiwen, thedder yid-s, ad k-inɛel, ça veut dire ur yesɛi ara ṣṣwab. Yerra-yak-tt-id ar tin n dderɛiyya, parce que ur yesɛi ara ṣṣwab. Donc, ass-agi-nni, ma yella theddrem d yiwen ineɛl-iken, ça veut dire tɣelbemt deg lefhama, tɣelbemt di kullec. A wladi, ya wladi. Ruḥet ad tḥadrem lxalat-nwen, ruḥet ad tḥadrem dderya-nwen, ruḥet ad tḥadrem imawlan-nwen, ruḥet ad tḥadrem iman-nwen. Ass-agi-nni, nekki, ma yella ruḥeɣ neɛleɣ lǧar-iw, ad d-ivunji deg uxxam-iw. J'espère tagi tfehmem-tt. Ur zmireɣ ara ad tt-id-sfehmeɣ plus que ça. Ma neɛleɣ lǧar-iw, ad ivunji f uxxam-iw. Mais azekka ur ttcetkayeɣ ara di qqas qqareɣ lǧar-iw iwet axxam-iw. Parce que nekk i iprovokin lǧar-iw. Donc ass-agi-nni, ur ttprovokit ara lǧiran-nwen. Axaṭer ad wten dderya-nwen. C'est pas parce que lǧar-nwen yewwet-iken, wa tt-terrem s tiyita. Il y a, llant leḥwayeǧ ara yexdem yiwen s uqerruy-is, s lefhama-ines. Fehmem-iyi-d? Ad wen-d-fkeɣ juste un exemple simple. Normalement, wagi t-id-qqareɣ ara. Da wen-t-id-fkeɣ. Ttwaliɣ ussan-agi-nni, ttpartajin-iyi-d yiwet la photo, anida yiwen uǧadarmi yuli ɣer upuṭu bac ad d-ikkes taɛellamt. Wa, twalaḍ, twalaḍ, twalaḍ. Ba, yuli ad tt-id-ikkes, yekkes-itt-id. Netta yettwaxelleṣ bac ad d-ikkes taɛellamt-nni. Je suis d'accord yid-s. Kunwi tesɛam, ur tettwaxelṣem ara, mais tesɛam le patriotisme, terram taɛellamt-nni. Il est où le problème? Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Aǧadarmi yulan ad d-ikkes taɛellamt, il n'y a pas de problème. Yuli yekkes-itt-id. Lɛebd n azekka ad yerr ad tt-yerr. Ay, ara xedmeɣ akka tous les jours. Mais ad wen-d-fkeɣ anida-t problème, parce que problème mačči d aǧadarmi i yulin apuṭu-nni. Aproblème ass-agi d acu-t? Taɛellamt-nni i yeswan akken 15 euros, 20 euros, 30 euros. Taɛellamt n Fransa ad tt-tafeḍ 5 euros. Taɛellamt n Marikan 5 euros. Taɛellamt n Leqbayel 15 euros, 20 euros. Ihuh, anida-w? Anida ara truḥem? Anida-w? Amek i trefdem akka, amek i tebɣam akka trefdem akka tamurt-nwen? Taɛellamt, ya Rebbi, la Chine txeddem-itt-id 50 centimes i tɛellamt, ad twaliḍ wten-tt 15 euros, 20 euros. Ami lwayt yaɣen akkagi, nekk j'aimerais bien ad sɛuɣ nekkini d drapeau imaziɣen, ad tt-id-sṭaɛeɣ akka deffir-iw, ad d-tbin akkagi. Allah a sidi, ur fkiɣ 15 euros deg drapeau. Wallah, ur fkiɣ 1 euro deg drapeau. Axaṭer la politique de l'enfant unique, d netta ara ɣ-d-ifken, d netta ara ɣ-d-ifken les drapeaux gratuits. Tfehmem-iyi-d? Atan iruḥ-aɣ winat. Tfehmem-iyi-d a wladi? Init-iyi-d akka deg leɛnaya Rebbi, init-iyi-d amek ara txedmem une politique anda taɛellamt, taɛellamt qui symbolise le peuple, 15 euros, 60 euros, aw! Acu d akkagini? Amek ara terfdem akkagi? Kecmeɣ ɣer yiwet n bijouterie, dagini, d arumi, walaɣ yeznuzuy les bijoux kabyles, ɣlayet daɣ 300 euros, win, après, nniɣ-as, monsieur, nniɣ-as, ça coûte pas autant, nniɣ-as, en Kabylie, moi je suis kabyle, nniɣ-as, ça coûte pas autant. Ini-k, monsieur, c'est un kabyle qui me les ramène, iḥeqq Rebbi, efk-iyi-d meskin le détail. Ini-k, izzenz-iyi-ten-id tant, ini-k, ttawiɣ 10 euros sur un article. Ce qui veut dire, d aqbayli-nni, yeḍmeɛ bac ad yerbeḥ iṣurdiyen, yezzenz i urumi i izemren ad ipartaji la culture-nneɣ, yewwi, yessenz-as-t plus cher, ɣur-s yerbeḥ, mais yenɣa tout un peuple, yenɣa toute une culture. Ce qui veut dire, c'est d aɛebbuḍ kan. Aɛebbuḍ, aɛebbuḍ, ečč, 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 ečč. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ass-agi-nni ur ttraǧut ara deg lḥukuma, deg lḥukuma n Lezzayer, mačči nettat ara yenɣen tamurt, ur tt-tneqq ara tamurt, ad tt-inɣen, ad tt-inɣen d Leqbayel. Tfehmeḍ-iyi-d, win i izenzen akken les bijoux kabyles-nni, lfeṭṭa akk i tittu. Ya Rebbi, zenz-as-t, nniɣ-as, ad k-d-iniɣ mmi-s n tmurt, nniɣ-as, c'est pas grave, nniɣ-as, tu vends ça, y a pas de problème. Nniɣ-as, nekk ad ruḥeɣ ar tmurt n Leqbayel, nniɣ-as, wellah, ar ma wwiɣ-d la facture, ma fkiɣ-ak-tt-id, efk-iyi-d azal, efk-iyi-d azal i xellṣeɣ di tmurt. Ne prends pas, je prends pas de bénéfice fell-ak, ni rien du tout. Yaw! Le drapeau n Leqbayel, ad tafeḍ ixeddem 15, 20 euros. 15, 20 euros. S kra n Uqbayli ad yaɣen 15, 20 euros, izmer ad iṣuvi une vie n win ihelken di tmurt, neɣ n win yuḥwaǧen. 15, 20 euros, ad naɣ d ddwawi, ad tent-nceyyeɛ i ṣṣḥab n tmurt msakit ad d-refden iman-nsen. Ad k-iqqar yiwen, tamaziɣt, tamaziɣt, alors le drapeau yeswa 30 euros. Anida wakagi, anida wa, anida wa, anida wa? Inselmen, dagi, dagi di Fransa, di Fransa. Tiktubin n Leqran ttaken-tent baṭel. Les chrétiens, la Bible, ttaken-tt baṭel. Kenwi le drapeau tewtem-tt armi d 50, 60 euros. Ah, anida wakka ara truḥem akkagi? Anda ara tdéveloppim akkagi? Ad truḥeḍ ad txedmeḍ amiting, ad truḥeḍ à République, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, yella lḥirak dinna, yella wid, et cetera. Ad tafeḍ wid i yeznuzuyen imergazen ay akteṛ lɣaci i yellan s zdaxel. Aɛebbuḍ, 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 iṣurdiyen, aɛebbuḍ, iṣurdiyen, aɛebbuḍ, iṣurdiyen. Eh, il faut affamer un peuple, il va te suivre comme un chien. Mačči akka i tt-id-nnan, c'est un proverbe asiatique. Ini-k pour affamer, ini-k il faut affamer un peuple, il le suit comme un chien. C'est pour ça, ass-agi-nni, ad k-iqqar, ass-agi-nni, nefṛeḥ, wellah, a wladi, a lukan ad yettnuz le drapeau, le drapeau n Leqbayel, fehmem-iyi-d, Imaziɣen, a lukan ad yettnuz akamel i drapeau nniḍen, wellah, a wladi, ass-agi, ar ulac axxam di tmurt n Leqbayel ur yettili ara wannay. Annay, ça veut dire un drapeau. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, i yellan très, très importante daɣen, très, très importante. Lɛibad, sen-yeɛfu Rebbi, kkren-d snulfan-d awalen n teqbaylit. Snulfan-d. Mais en aucun moment ur d-xeddmen ara les lives bac ad ɣ-d-sfehmen d acu d awalen i d-, ce qui veut dire, au fait, zik-nni nekkini sɛiɣ la dyslexie. Ad ɣreɣ un roman, bɣiɣ ad ɣreɣ amek i ɣɣaren akk medden, ṭṭfeɣ, c'est un intellectuel. Ad ɣreɣ, mais chaque mot ur fhimeɣ ara, ilaq ad ruḥeɣ ɣer dictionnaire bac ad ẓreɣ d acu-t, bac ad d-uɣaleɣ ɣer livre-nni, ad kemmleɣ, ad fakkeɣ s leqraya. Umbeɛd, imi ara d-uɣaleɣ, iruḥ-iyi l'histoire-nni. C'est la même chose. Nekk, des fois, ma ttenziɛeɣ kra les lives, Leqbayel-nneɣ, aḥeqq Rebbi a wladi, ma ẓriɣ d acu i d-qqaren. Yar tteddayen kra les termes, ilaq ad ruḥeɣ sur Google ad ṭapiɣ d acu i d-yenna. Et pourtant, Et pourtant, d ayen isehlen. Tesnulfaḍ-d awal, fkiɣ-d l'explication-is. Asmi ara d-tiniḍ annay, le drapeau. Amussu, c'est un mouvement, neɣ je ne sais pas quoi. Adabu, wallah, ma ẓriɣ d acu-t adabu-agi. Sliɣ-as adabu, mais ẓriɣ acu-t adabu. Je ne sais pas. Est-ce que ttnezziɛeɣ un live n Ccinwa, neɣ n Lalman, neɣ d acu ttnezziɛeɣ, et pourtant, nniɣ-awen-d anida yiwet tmeṭṭut truḥ ar l'Amérique, ɣer ameqqran, asmi yella, asmi llan le RCD dinna, llan le FFS, la ma cfiɣ anwa akken tura, anida tameṭṭut-nni truḥ ad tekcem lmira, ad tcetki ɣef waman, yezwar-itt-id Faris, ass la yemmu yessem ɣer tɣiwant n Wawzellagen imi ssaramen tirza yelhan. Tenna-yas a mmi, tenna-yas hḍer-iyi-d s teqbaylit, labas neɣ tafransist. Ah, ya gros fossé autre zik-nni tura. Tfehmem-d, ya très, très grand fossé, a wladi. A win i yebɣan ad inɛer, inɛer, nekk ad inɛer, nekk ad blokiɣ. Nɛer-iyi-d, mais efk-iyi-d acuɣer i yi-tneɛreḍ dinna, oui. Sexṣer-iyi-d, efk-iyi-d acuɣer i yi-tesxeṣreḍ. Malgré i tesɛiḍ ara yi-tneɛreḍ, neɣ tesɛiḍ ara yi-tesxeṣreḍ. Parce qu'un débat, c'est un débat. Ruḥ-d ɣur-i, hḍer yid-i, ya nehḍer lwaḥid, y a aucun problème. Mi ak-d-isnulfu lehdur, ur k-ten-id-yettekspliki ara, k-yeqqar ur tessineḍ ad tehḍer taqbaylit. Aḥqab, aḥqab, steɛṛfeɣ s Leqbayel. Aḥqab, ssnen kullec, ẓran kullec, fehmen kullec. Ah, c'est grave, c'est grave, a wlidi. Caw-d-in, a wlidi, ttḥadaret kan iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Donc, deux choses. Il faut accepter la situation, non? Une fois t'acceptimt, tɛeddim ar zdat. Après, daɣen, il faut pardonner, mais il faut pas oublier. Siyit-tt en personnel. Wid i wen-ixedmen lmeḍra, lǧar-ik, baba-k, yemma-k, et cetera. Accepte. Baba, ur zmireɣ ara s-xedmeɣ kra, semḥeɣ-as. Mi ur tt-ttayeɣ ara acu i yexdem, parce que yettɛawad ara azekka. Ha-tt-a wladi. Ad wen-d-iniɣ merci beaucoup i wid i yettpartajiyen, merci beaucoup i wid i d-yettaken lehdur deg wayen yelhan, smeḥt-iyi kan ma ur wen-d-rriɣ ara. Smeḥt-iyi aṭas i yi-d-iketben, parce que la ɛawed-iniɣ aḥeqq Rebbi ur d-sɛiɣ d rendez-vous ɣef 10, aḥeqq Rebbi attan 9h57. Rratiɣ d juste bac ad wen-d-awiɣ awal yelhan. Donc, je remercie beaucoup ass-agi, aṭas n Leqbayel ass-agi-ni i yesɛan les mêmes idées am nekkini, i d-ifaqen belli la politique-nneɣ tiweḍ-d un moment anida ilaq ad tt-nchanji. D-hedder ara kan f la politique politicienne, hedder f la politique sociale, la politique culturelle, merra les politiques, merra. Parce que ce qu'on appelle une politique, c'est pas parce que de la politique, ad txedmeḍ la politique deg le Sénat, et cetera. Une politique, c'est une façon de parler, c'est une façon de réfléchir. Donc la politique-nneɣ, il faut qu'elle tili une politique sereine, akka qqaren akkenni, ilaq une politique ara ɣ-d-tawi lfayda, mačči la politique ara ɣ-yesruḥen. Le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-awiɣ des exemples n Leqbayel i irebḥen, anida ssulin-d, en quelque sorte, axaṭer mecki ara ruḥen ad xedmen dans l'entreprise, ad sen-qqaren bravo, deg wanisak, c'est un honneur imi ara s-yini nekk d aqbayli. Widak ur ten-teẓrem ara, i teẓrem juste d wid i iceṭḥen, wid i yettɣennin, wid i ixeddmen lmakla, et cetera. Et sans pour autant de les juger, parce que chacun et sa spécialité. Ma nniɣ-awen-d ass-agi, je suis contre wid i iceṭḥen neɣ wid i yellan, nniɣ juste tout simplement, il faut faire la part des choses. Il faut faire la part des choses. Ccḍeḥ yezmer ḥal ad k-d-yawi, mais lɛebd yeɣran, iwet lḥayat-is kamel netta d leqraya. Ass-agi ma yeffeɣ-d, yettwaqader di leǧnas, di tmura nniḍen, ass-agi ma yenna-yas nekkini d aqbayli, ce qui veut dire a wladi, ce qui veut dire icekkeṛ tamurt n Leqbayel. Zik-nni, Leqbayel, Iṛumyen, ad wen-d-iniɣ tagi cfuyt, ḥesset-as-d bien bien. Zik-nni, Iṛumyen ḥemmlen Leqbayel. La plupart, les bistrots, les cafés, les bars, i yellan merra di Fransa, merra, merra d Leqbayel. Lpari, merra d Leqbayel. Les hôtels, merra d Leqbayel. Parce que ttemɛawanen buy gar-asen zik. Win i yeẓran une bonne affaire kan, ad s-tt-ifk i gma-s, i xali-s, i ɛemmi-s, akked, et cetera. Tura, c'est tout à fait le contraire. Zik-nni, Tiṛumyin, merra ḥemmlent Leqbayel, zewǧent akk d Leqbayel. Mais arrivé à un certain moment, anida Leqbayel-nni, abandonnin-tent akkit, et cetera. Umbeɛd ass-agi-nni, c'est pour ça, ad d-iruḥ Uqbayli, ur yezmir ad yaɣ taṛumit, parce que c'est juste, c'est un Kabyle. C'est, ah, ma mère s'est mariée avec un Kabyle, il l'a abandonné, il m'a abandonné. Après, ça veut dire les Kabyles, merra kif kif-iten. Ya wladi, ayen i nxeddem ass-a, ad t-xellṣen dderya-nneɣ azekka. Allez, ɛla xir, à la prochaine.